Nani oto chini borokno thani khunju kanani borokni thani o sok. Buma bodolno ang koinani muchugo borokno tabuk je jagago chini women's borokni culture, chini kirti sanskriti borok develop wngkha khe chini jati develop wngkha takhuk tei bukhuk song. Ama song develop, ama song unnoti wngkha khe no bwsarok unnoti wngkha takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi no chwng tinini 46 kaisa Kokborok celebration, chini je literature, chini je ekta kok ni kok. Mo chwng sio, o Tripura ha Kokborok Divos wngliya. O Kokborok Divos wngkha sorkar babe, sorkar babe ghoshna khaijakha, proshason babe, government ni ghoshna khaijakha 1979 salo, 19 tarik January o tini salo tini chwng sakno chwng tini o 46 bochor chwng 1979 salo chwng tini ni sal 19 tarik o chwng tini o sorkar babe chwng ghoshna khaijakha, aphuru chwng chwng Kokborok din hini chwng palai. Chwng sini sio, tamo ba? Oro thaijak boktobo rwi thangna tobo chwng sio. Oro dagama dagapha, 184 jona raja chajak, 19 dopha Bharati halok, Riyang Jamatia kwbangma chwng kaipeng sapeng nawi nai, chini loskot chini kwbangma hai si. Orang orang nawi nai chini Sangma tamani kwbangma chini jat. 19 ta jat rok tabuk khe, tabuk khe chwng 20 ta jat porjonto chwng tabuk chwng khe chini borok rok a salno chwng tini palai lai. Omo bono bai chwngsa onek borok rok kok salai tamba. Chwng tini o chwng second language ya. Chwng agi chwng from chini se kwlai, chini se kwcham tongnai rok, dang eba daba chini kaka dada chini thakur chong rok joto no chwng oro hao no achaio, o hao no thwilaio. Aboni bagwi no chwng tabuk tama paper work othoba chwng kagoj potro nango. Chwng achai khai khe chini birth certificate nango, jormo tarik chwng achaimani salno certificate nango. Aboni bagwi no. Dada, edio, edige chao. Omono borok kaisa gift rohorkha, haino salo kha thansa yapri baksa khaiwi samung tangwi bini hatok tei kurio taibo masa tongkha salo hwnwi ang asa rwgo, tabuk taibo party ni lama sini kha kotor bai kha thansa bai samung tangsidi, tamo chini hatok kurio agami Bidhan Sabha nirbachon o, Bidhan Sabha o Bharatiya Janata Party ni program sana bagwi uddokta nao hwnwi asa khaio. Nini khe tamni bagwi Tipra Motha yakarwi oro BJP phaikha, khe sagadi. Belai khe media rokno hambai. Khe belai khe tongthogo. 19 tarik January 2024. Tini belai kheno srango. Khe ani khabaino hamjakgwino tini Janata Party. Belai khaphurwino phaio. Kemno sejakya. Khe oro samung kaham nangwi tongo Modi ni je nungmani abono chwng tabuk kaham khe chini local o kaham khe tabuk chini kaham khe tangwi thana hwnwi joto chwng kaham khe tini joining khlai kha ta. Oh. Nini bo bisini? Nini bo bisini khlai? Hachukuri. Hachukuri na? Mane ni? Bugu salai borok, salai hai ta. Yang bagwi ang, omo khe, khaba sai tamo. Bo party o tang khamjagwi. Bo samung kaham khe tangwi tamo. Phunuknai hinwi tamo. Khasong phaikha ta. Nono Hachukuri ni bwswk family phaikha nono tini oro? 56, de butang khe 172 butang. Oh. 13 family. Hwnkhe voter. 43 voter. Chini khe Hachukuri. Dara sini mungkhe? Ani khe Bhabesh Debbarma. Lama kwrwi joto manthai sokthai wngkha khe bebakno borok thik kheno pusogwi rwo. Aboni bagwi chwng hamjagwi chwng. Rajniti khlainai jotono gonotontro odhikar tongo. Jana hamjago chwng jotono khlai mano. Kebono, kebo chwngno sikiriwi tubuya, kebono bo chwng wngkhoya. Chini je gonotontro ain tongo chwng jana hamjago chwng jagano chwng. Je kaham lama bono bono chwng. Nini sinimung? Ani sinimung kha ang Hachukhurini advisor committee ni secretary Mon Kumar Debbarma.